السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul i kunwi, azul i kunemti. Ass-agi, على بركة الله عز وجل, ad nemmeslay ɣef wayen yeɛnan asedwel, neɣ neqqar-as s teqbaylit ttrebga. D tagnit-ines, ur d-yeggri wara i waṭas i wakken ad uɣalen wid yeqqaren ɣer iɣerbazen-nsen, ɣer lakulat-nsen, qqaren-as ttrebga, qqaren-as i tneɣlaft-nsen, neɣ taneɣlaft n ttrebga. Ttrebga i tazwara tebda-d zdaxel n twacult. Ticki tella ttrebga zdaxel n twacult, automatiquement ad tili zdaxel uɣerbaz. Akken daɣen automatiquement ad tili zdaxel n tmetti neɣ la société. D acu d tamrayt n lmujtamaɛ, d acu d tamrayt n la société? D tawacult. Ayɣer? Acu ssebba tamezwarut i s-id-tella tmetti, tallit n tmetti, neɣ tallit n la société, d tawacult. Ticki tella twacult, tawacult ɣer twacult, tawacult ɣer twacult. Ttrebga, yemmeslay-d fell-as Nnabi عليه الصلاة والسلام s yiwen wudem, isem-is ladeb. Dɣa yenna-d deg wawal-is: أدبني ربي فأحسن تأديبي. Dagi yenna-d رسول الله صلى الله عليه وسلم belli iṛebba-t Sidi Ṛebbi. U ttrebga n Sidi Ṛebbi عز وجل, nenna-t-id yakan deg temsirin iɛeddan, d akken yesɛa xilla n wudmawen, neɣ aṭas n wudmawen, من بينها الدين, gar wudmawen i s yettṛebbi Sidi Ṛebbi taxelqit-is, neɣ i s yesteɛlim, i yesselmad, i yesɣar taxelqit-is, هي الدين. Meɛna bac tura ad yili s wudem unṣib, s wudem iṣeḥḥan, ad nefhem anamek-ines, ur ilaq ara ad yili bnadem d win igren asurif i wakken ad d-yesnulfu tawacult ur yessin ara d acu d azal-is. Tagi d asurif amezwaru ɣer ttrebga, ɣer uqeɛɛed n tmetti. Bac ad tili tmetti tqeɛɛed, tecbeḥ, tewqem, ilaq ad tili twacult kadalika tewqem, tqeɛɛed. D linɛikas i iḍerrun zdaxel n yexxamen-nneɣ i d-iffɣen ɣer berra. Ticki bnadem yekker i wakken yettwali ad yexdem axxam, i s-neqqar ula di teqbaylit, ad yexdem axxam mačči d leḥyuḍ, akken ad yeqqen tudert-is ɣer tudert n lɛebd nniḍen, ad yecrek ddunit-is, mačči d ttjara neɣ d lkunṭra, aseggas ɛamayen ur nemsefham ara, yal yiwen iruḥ deg ubrid-is, ad tfak lkunṭra, yal yiwen iruḥ deg ubrid-is. Igad-agi d timsal n tudert. Mi ara iger bnadem asurif ɣer zzwaǧ, ilaq ad ixdem deg leḥsab-is dakken ilaq ad yissin d acu d lmeɛna-s. D lwaǧeb fell-as ad iḥṣu d acu d zzwaǧ-agi yeqbel. Di teqbaylit qqaren-as tawacult, ad ikker i bnadem ad yebnu axxam. Kker ad txedmeḍ axxam. Ula deg umezruy n teqbaylit qqaren-as kker ad txedmeḍ axxam. D la responsabilité tazwara. Bnadem ad d-yeǧǧ tarwa, ilaq ad tt-iṛebbi kima yegga ccṛeɛ. Akken i d-yenna Ṛebbi d Nnbi. Tura, mi tedda tussna ɣer zdat, ad naf dakken llan les psychologues neɣ les sociologues i yefkan azal meqqer i wayen yeɛnan asedwel neɣ ttrebga. Ttrebga-agi qqaren-as di tutlayt n teqbaylit asedwel. Ayɣer? D tin لا تتوقف بتوقف الزمان والمكان. Tin ur nesɛi ara tilisa. Asedwel, bnadem ad yetturebba alamma d asmi ara yemmet. D la mise à jour ara ixeddem bnadem i leɛmer-is. Yella wanda asmi ara d-ikker d ameẓyan, ad t-id-ttṛebbin baba-s d yemma-s, neɣ atmaten-is d yessetma-s imeqqranen fell-as, lejdud, tawacult akked uxxam n lwacul s umata. Ad yimɣur ilaq ad yettkemmil ad yettṛebbi iman-is i yiman-is. Balak yella-d lixṣaṣ si temẓi, axaṭer ddunit tettkemmil ɣer zdat, lmuɛṭayat neɣ mutaṭallabat n lḥayat ttbeddilent. Akken yettbeddil zzman, i yettbeddil umḍiq, i ttbeddilent ḍḍuruf. Ad d-nefk yiwen umedya, Sidna Rasulullah صلى الله عليه وسلم, yenna-d amek i nezmer ad nunkadri tarwa-nneɣ, ad tt-nɛeṭṭer, ur ɣ-tetteffeɣ ara afus. Lḥaǧa tamezwarut i d-irebbed wemdan aql-aɣ, déjà, tameslayt-agi nettmeslay akkagi, tekki zdaxel n ttrebga, nerfed-itt-id ar baba-tneɣ d yemma-tneɣ, am d igerdan. Nhedder, heddren-aɣ-d s imawlan-nneɣ, nekseb-itt-id ka ḥeqq muktaseb. Akken daɣen-nni, rebḥeɣ tutlayt ɣef baba d yemma, ilaq ad rebḥeɣ daɣen ddin-is. Mačči ayagi yelha wayeḍ diri-t. Ilaq ad neqbel akken i tella. Imawlan-nneɣ d inselmen, amezruy-nneɣ d ineslem, tarix-nneɣ d ineslem, lejdud-nneɣ d inselmen, d inselmen i nella, nebɣa neɣ nugi. U neẓra belli s tneslemt-agi, grâce à tineslemt i nella. Autant que d aɣref, neɣ d le peuple, neɣ d timetti, neɣ s asmi akken i ɣ-ihwa. Nerfed-d ɣer baba-tneɣ tutlayt, leɛwayed, yiwen balak ad yemmet baba-s neɣ yemma-s, ad s-d-ǧǧen trika, akken ad d-terfed kullec ɣef baba-k, ilaq ad d-terfed ula d ddin-ik. Amek baba-k d ameẓẓalu, ibennu leǧwameɛ, yettɛawan igellilen, ixeddem i wudem n Ṛebbi, keččini kullec ad t-id-terfdeḍ ala ddin. S wacu wudem, mbeɛd, mi nebɣa ad t-ncebbeḥ, neɣ ad s-nexdem ciṭ n lmakiyaj, ad s-neqqar belli wagi ɛalaqa cexṣiyya gar Ṛebbi d lɛebd. Xaṭi. Amer ukan ɛalaqa cexṣiyya, ur ɣ-tesseḥfaḍ ara baba-tneɣ d yemma-tneɣ. Amer ukan d la relation cexṣiyya kan akka gar-i d Ṛebbi, ɛezza wa jalla, ur ttelmadeɣ ara wagi ɣef baba d yemma, neɣ ɣef jeddi d jidda, ɣef jeddi n jeddi, ɣer ttarix-nneɣ yesɛan amezruy meqqer. Yefka-yaɣ-d Rasulullah ɛalayhi ṣṣalatu wassalam kra n wudmawen. Wagi, nezmer ad s-nsemmi gar liɛǧaz lɛilmi i lweqt-agi n tura. Axaṭer nniɣ-d llan d akken les psychologues ixeddmen tazmert-nsen, les sociologues ixeddmen tazmert-nsen, snulfan-d idlisen, xedmen awanek neɣ les institutions aussi, ibedda d izerfan n wemdan, kksen deg izerfan n wemdan ayen yeɛnan izerfan n ugrud, izerfan n uqcic, semman-asent, llant tudsiwin neɣ tijemmuyaɛ i d-keflen wakken ad ḥamint neɣ ad seḥbibren ɣef izerfan n ugrud. Amek armi i d-nnulfant deg umaḍal i merra, yeɛni deg lqaɛa-agi akk i merra, tudsiwin, neɣ les organisations i ihedmen s ḥuquq ṭṭufula? Gar-asen igujilen, matalan. Ayagi akk nerfed-it-id di tneslemt. Wigad-agi d-isnulfan akka tudsiwin-agi, neɣ tijemmuyaɛ-agi di tmura n lberrani, refdent-d di tneslemt. D ayerruj-nneɣ, akken i d-yenna Rebbi deg wawal-is ɣef Sidna Yusef: "بضاعتنا ردت إلينا." Tagi d lmataɛ-nneɣ, d lbiḍaɛa-nneɣ, yeɛni d aɛwin-nneɣ, yettwarfed-aɣ deg yiwen n lweqt akkenni, deg yiwen wakud, neɣ deg yiwen n moment, yuɣal-aɣ-d tura s wudem nniḍen amaynut, s wudem nniḍen akadimiyen, yesɛa tuddsa tekfel s izerfan n ugrud. Tɛedda teswiɛt akken, imawlan, deg umezruy n talsa, ur ssinen ara d acu d lmeɛna n uzref n ugrud, ad yaweḍ 5 snin, 6 snin, ad iruḥ ar tebḥirt ad ikrez arma d lmeɣreb, ad d-nejmeɛ s axxam, ur yesɛi ḥetta ḥeqq, ur yesɛi ḥeqq laɛib, ur yesɛi wara azref i wakken ad yurar, akken ur yesɛi wara azref ad yečč ayen i s-ihwan. Amek armi yuɣal tura di zzman-nneɣ, deg wakud-agi i nella tura, yuɣal d netta i d meḥbub lɛaila, agrud netta i d meḥbub lɛaila. D netta i yettejmaɛen tawacult, d netta i yesdukulen tawacult, d netta i yesdukulen ababat d tyemmat, d netta i yesdukulen grâce à netta. Saki yettalas fell-aneɣ yiwen lḥeqq meqqer, meqqer, mačči d kra, mačči d ayen i nezmer ad t-id-nemmeslay deg yiwet n temsirt neɣ di snat. Les psychologues, neɣ ɛulama nnefs ṭṭufula, d wid i d-ibedren dakken agrud, deg mi ara d-ilal alamma 7 snin di leɛmer-is, lxaṣa'iṣ nnefsiyya ines yettmili ɣer turart. Wa d amdan d-ittektacfen, d-ittdikuvrin lmuḥiṭ-ines, neɣ amḍiq i deg yettili, ddunit-ines, بدءا من اللعب. Yettdikuvri ddunit-is, d acu d tawacult, d acu d kra, s turart. Nufa-t-id ma nettmuqul as-d-aɣeḍ ajewwi, ad yurar yes armi yeɛya ad t-yerẓ. D lindifaɛ nnefsiyya-ines, يريد الاكتشاف. Ixleq-it Rebbi, lxaṣiyya-ines di teswiɛt-nni, d amdan déjà, win yesɛan tarwa tamecṭuḥt, yettpuzi-d xira les questions. Acu-t wagi? Ayɣer wagi? Amek akka? Ad tafeḍ ihedder si ṣṣbeḥ alamma d tameddit, netta d lɛib fell-aneɣ akken ad nɛeggeḍ fell-as, ad s-nini susem, xaṭer d azref-is. Lḥeqq lkamil ad yehḍer, ad yessexṣer, ad yecceḍ, ad d-yini ayen i s-ihwan, yelha neɣ diri-t. Axaṭer-nni fi marḥalat likticaf, d ayen yesla i d-yettɛawad, d ayen iwala i ixeddem. D tamrayt n baba-s d yemma-s, d tamrayt n twacult-is, d tamrayt n taddart-is. Wagi d azref. Sik, ad nawi ddneb ɣer Rebbi subḥanahu, ma yella nekkni d wid i t-yekkaten, neɣ nessekkit-it, ur nettaǧǧa ara ad d-iban, neɣ ad d-yessebgen lkafa'at-ines. Ahat nezmer ad d-nerfed ɣer ɣur-s ayen ur nezmir ad t-id-nerfed ɣer umɣar azemni. Nezmer ad d-nerfed kra tiktiwin ɣer igerdan, ur tent-id-nettaf ara ɣer umɣar azemni. Ma d amɣar azemni, d lḥakim, teqqar s tutlayt n taɛrabt. Amɣar azemni mačči d menwala, mačči d amɣar menwala. Amɣar yesɛan l'expérience i ddunit, yeɣra ddunit aller-retour, yessen ddunit, d amdan yesɛan lḥikma, yekseb-itt-id l'âge-nni-ines yella di ddunit. Ad d-yerfed bnadem ɣer ɣur-s la richesse. Xas akken même deg umezruy-nneɣ, mi ara yemmet yiwen d amɣar azemni, qqaren-as, "Truḥ-aɣ la bibliothèque." D bnadem yessnen tarix, yessnen leqder, lḥerma, d acu d lmeɛna-nsen, amek armi. Deg akk nezmer ad t-id-nerfed. Ad t-id-nerfed ɣer igerdan, ur ten-nettaf ara fi buṭun lkutub. Lfeṭra tis snat, si 7 snin ɣer 14 n sna. Yewweḍ-d muhayya nefsiyan i wakken ad yerfed lmaɛarif neɣ tussna, ayen yeɛnan leqraya, leqraya n lakul, leqraya n ddunit, leɛwayed-agi, les traditions, ddin, lluɣa, tigad akk izmer imar-nni ara yuɣal naḍiǧ, ihegga, iwjed i wakken ad iɣer. Ilaq ad ninvesti deg wallaɣ-is imir-nni. Ilaq ad ninvesti deg-s. Al-istithmar fi lɛunṣur lbacari. D acu d l'investissement deg bnadem? Ad d-trebbiḍ agerrud. Ɛla lmada lbaɛid, ad tečč lǧil nniḍen ara yeččen iferwi-ines. Nekkni ahat axifat lḥal. Mi yella iferwi-nni, l'investissement-nni, win yebɣan ad ixdem i Rebbi, nenna-d i teqbaylit, bien sûr, qqaren-as asedwel. Mačči kan akkagi. Asedwel, ccɣel, yal aseggas, yal ɛamayen, yal 3 snin, yal 10, yal 100 sna, yebda-t-id ula d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-d ɣef uqerru n yal 100 sna, neɣ lqern, ad d-iceggeɛ Sidi Rebbi yiwen i tmetti tineslemt, ara sen-d-yarun ubnin ddin-nsen. Tagi min ǧanib. I tis tlata, semman-as les psychologues, deg 14 n sna alamma d 21 n sna, axṭar marḥala ɛla liṭlaq. D tin akk i d lfeṭra yellan danger ɣef ugrud mi ara yeddipasi 14 n sna, gar 14 d 16 ad yekcem deg lmurahaqa. Lmurahaqa daɣen d leqlil deg win ara t-ifehmen. Tigad akk yebda-tent-id Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam 16 n lqern-agi ɣer deffir. Xas akkagi imusnawen di tesnimet, neɣ ɛulama nnefs, bedren-t-id s wudem-agi académique. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yezwar les psychologues, yezwar les sociologues, yezwar lɛulama n lfelsafa, yezwar ssiyasiyin, yezwar tuddsiwin ɣer ccɣel am wagi. Dɣa yenna-d deg wawal-is: "لاعبوهم سبعا وعلموهم سبعا وصاحبوهم سبعا." Di lfeṭra-agi taneggarut, ɛulama nnefs d wid i d-ittenṣaḥen d akken ilaq ad tiliḍ d ameddakel n mmi-k neɣ yelli-k. Di teswiɛt-agi ilaq ad tiliḍ d ameddakel-is, ad tpartajiḍ lesrar-is, ad tpartajiḍ les sentiments-ines, ilaq ad tcerkeḍ di kulci. Nekkni, ma yella i nesra di lfeṭra-agi, mbeɛd ad nesra kullec. Mbeɛd ur tettu ara lifer. Ttrebga mačči d aɛekkaz kan, neɣ d leɛyaḍ kan, neɣ d tasusmi, neɣ d limbraṭuriya. Win yebɣan ad ikari tawacult, ilaq ad issin iberdan-is amek. Tagi d yiwen wudem. Udem amezwaru, ilaq ad textireḍ acrik iwulmen i tudert-ik. Mačči qemmeɛ kan ɣer ddunit, ruḥ ɣer yelli-s n medden, awi-tt-id s axxam-ik, txedmeḍ ddunit kan akkagi kan, fawḍawiyen. Ula d ucbiḥ n Nnbi, ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna-d: "اختاروا لأولادكم أخوالا." Gar izerfan n ugrud-nni, ad s-textireḍ lexwul iwulmen, axaṭer-nni xilla aṭas n lxaṣa'iṣ nnefsiyya i d-irfed ɣer xwal-is. Yettwarat-itent-id ɣef xwal-is. Nebɣa neɣ nugi. Akka i yebna Rebbi ddunit, nekkni yewjeb fell-aɣ ilaq ad tt-nissin. Ihi aytmaten, akken ur ilaq ara ad neftu di ddin-nneɣ biɣayri ɛilmin, akken ur ilaq ara ad nxeddem kan akka leḥwayeǧ i ddunit, axaṭer tigad-agi d timsal yeɛnan ddunit. Nenna-t-id di tazwara n dders, mačči d lkumirs. Ad cerkeɣ d yiwen lkumirs, aseggas, ad s-iniɣ a gma, ya nefreq, kečč aql-i deg ubrid-ik, nekk ubrid-iw. Tawacult iseḥbibir fell-as Sidi Rebbi ɛezza wa ǧall. Ur d-yeggri wara nezweǧ ad nberru, ayen yeḍran tifrat di la société-agi-nneɣ abeɛda, akter wayen yellan d zzwaǧ. Ayɣer akka? Axaṭer d lǧehl. Lǧehlu lmuqeddas, ila lǧehl nniḍen, lmuassis, akken i s-yenna yiwen umusnaw-nneɣ di ddin-nneɣ, qqaren-as Muḥemmed Arqun, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi. Ila lǧehl lmuassis yesɛan awanek, yesɛan les institutions, yesɛa les médias, yesɛa, ila lǧehl lmuqeddas, nerfed-it s yisem n leɛwayed, s yisem n ddin, kulluha axṭa, nerfed-itent-id, nettɣil d tigad-nni d ddin, nettɣil d tigad-nni d leɛwayed n lejdud, nettat ffɣent akk i yiberdan n Ṛebbi, ffɣent akk i yiberdan, ilaq bnadem ad yissin d acu ixeddem. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iqqar-d deg lḥadit lmechur: kun ɛaliman aw mutɛalliman aw mustamiɛan wala takun rrabiɛ. Ili-k d amusnaw, neɣ d win yettnadin ad yissin, neɣ d win yesmeḥsisen i yimusnawen, ur ttili ara d lǧahil. Wis rebɛa d lǧahil, ayɣer? Yenna-d fatahlak, ad tnegreḍ. Nnger-agi mačči alamma rran-ak timedlin. Llan lɛibad ttidiren di ddunit mi negren, en réalité, negren. Ulac tallit-nsen, ttɛicin kan. Nniɣ-t-id yakan di kra n ddrus, d akken yella lemɛict n tudert. I ula d Lqur'an Lkarim yemmeslay-d fell-as sin iberdan. Yemmeslay-d ɣef lemɛict ḍanka, yemmeslay-d ɣef lḥayat ṭayyiba. Ma ad d-nini tudert, ilaq ad tili ṭayyiba, ẓidet, telha. Xas ad d-nmager uguren, ha? Laya-nni yellan di lmuṣḥaf ccarif, deg wawal n Ṛebbi ameɛzuz: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Ilaq ad teffeɣ ɣer ddunit. Ma yella ur nɛac ara lbala, sik yeskiddib Lqur'an wa ḥaca, sik yeskiddib Ṛebbi, ma yella ur d-nmuger ara uguren-nneɣ, ur d-nmuger ara lbala i ddunit-nneɣ. Ihi lbala ad nesɛeddi, yezmer ad yili di twaculin-nneɣ, yezmer ad yili di tedrimt-nneɣ, yezmer ad yili di ṣṣeḥḥa-nneɣ, yezmer ad yili di tmettiyin ideg nettidir, walakin d lbala. Lbala-agi, mi ara d-ires, yefka-yaɣ-d Sidi Ṛebbi ɛezza wa ǧalla yiwen wudem. Amek ara nemmeslay yes? Akken d-yenna Sidi Ṛebbi: إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. I ula d Iṛumyen, ad nkemmel amedya-agi, ad nextem yes, mi ara t-iwet wugur, neɣ ad as-iniɣ bon Dieu. Deg umezruy n teqbaylit, akken ma iwet-ik wugur, err takasiṭ ɣer deffir, ahat yella wacu deg teccḍeḍ. Ahat yella wacu deg tɣelṭeḍ. Steɣfer mulak. Steɣfer Ṛebbi. Ad tiliḍ balak d tamsirt, d dders, yefka-k-id Sidi Ṛebbi ɛezza wa ǧalla, i wakken ad terreḍ aḍar. Yesmekta-k-id Sidi Ṛebbi, axaṭer bnadem itettu. Mačči ma yella yeṭṭef-aɣ wugur ad nergem Ṛebbi. Deɛwessu, neqqar di teqbaylit, mačči d aɛekkaz i tettaṭṭaf. Mačči d aɛekkaz i tettaṭṭaf. Ad tt-txellṣeḍ. Bnadem yettxelliṣ-itt gar win d-yerran s lexber, win ur d-nerri ara s lexber. Bnadem yettxelliṣ-itt, deɛwessu-ines. Ad s-d-teffeɣ dderya-s d taḥramt, akramakum Allah, Ṛebbi lbɛid fell-aneɣ irkelli. D acu ur d-yeggran imir-nni i ddunit n bnadem ma yella teffeɣ-as tarwa-s d taḥramt? ورسول الله عليه الصلاة والسلام yenna-d dakken anda yella uksum, iqsed-d amdan d-yekkren yetturebban s teḥramt, فالنار أولى به، أيما جسم نبت من السحت فالنار أولى به. Ssuḥt iqsed lḥeṛam. Sik a gma, ma teččeḍ i mmi-k neɣ yelli-k taḥramt, ad tt-id-tmegreḍ azekka. Deɛwessu-nni ad tt-id-tmegreḍ azekka. Izmer ad k-d-iffeɣ d aḥram. Ad yesser Ṛebbi akk lmumin, ncallah. Sik bnadem ilaq ad yesseḥbiber ɣef wayen yeɛnan tagi deg umezruy n tneslemt. Xayr dalil, Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab, Ṛebbi fell-as, d win iceggɛen ɣer utriẓur yellan taswiɛt-nni, amin lmal, win yeṭṭfen, responsable ɣef tedrimt n yinselmen, yenna-as: "I d-tẓewreḍ salaire-inu, i d-tefkiḍ les acomptes." Uqbel ad d-yaweḍ la fin, taggara n waggur, ilaq ad yi-d-tefkeḍ cwiya, i d-tẓewreḍ cwiya, axaṭer mmi-s yeččeḥ, mmi-s n Amir lmuminin, yetturar gar igerdan, ttaḍsan fell-as, d akken ur yesɛi ara aserwal-is yeqqers. Baba-s yella d acimur, Amir lmuminin d acimur, ur yesɛi ara ṣurdiyen. Dɣa asmi t-iɣaḍ, ttas-as-nni, yenna-as: "Leɛnaya-k, ruḥ ɣer flan, as-id d-izwer ciṭ iṣurdiyen, i ten-ikkes la fin." Acu s-d-yerra winna? Yenna-yas: "Ma yella yi-d-iḍmen tudert-is ad yedder, ad iɛic, si la fin du mois, ad d-ruḥ s kan si." Yenna-yas ihi Ɛumar ben Lxeṭṭab ur zmireɣ ad ɛumeɣ deg yiman-is ula dqiqa. Wid yessnen d acu d azref, d acu d lḥeqq lmuṭlaq. Nniɣ-d awal usgur Sidi Ṛebbi, ma uqmeɣ sɣur Ṛebbi, ur d-asmecreɣ فمن نفسي والشيطان. Axir Ṛebbi deg ubrid lewqama, awal deg ubrid n ndama, axir Ṛebbi ad ixdem ifreḥen, axir Ṛebbi ad ixdem iḥzanen. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. آمين. الحمد.